Keramor sual óiye de, zibá ARSA Al Yakin, zibá uggwá jihad party hoiyére Bormar mazé goille, Mog Bormar loiyére zuddó goríbou, añárar mozlum bái boinaindóre basaibóu. E moksód loiyére goille, to goliyar ítara ki goijjé ki no goré onora deikkó, ar ítarar notija. To ei sual goré de íba ki hók party naki batil party, yani córi party, córiyot mutabek ham goré naki córiyotor mukhalef ham goré. To ei Sultan báiyor juab barbar ki aiyé, hóde añí ikká no zair. Ehón haliyan zibá Moge añárar ze musolman báiyain Arkanor mazé asé, inore zibá zulum gorér, toi zulumottú basaibálla ítarar mukabela gorédde óile ARSA ók, au honó uggwá party ók, yíanor mazé ki haraj, yían ki córiyotor helaf, onne fusár lora. Yani íba sual gorédde, íba jihad party naki, yani córi jihad party naki no? Ítara zibá jihad goré, íba jihad mocru naki geir mocru? To íbaye ki hoó? Hóde no, ar sual óiye de, íbaye óde sual óiye, íbar sualor juab de. Hóde zibá uggwá ehón Moge, sorkare no, íbar kuliyar hoór, hóde Moge zibá uggwá ehón ittihad gorér musolmanore. To ei ittihador mukabelar mazé íba loiyére zuddó gorón, íba loiyére mukabela gorón, ítarare rod gorón, difa gorón, yían ki hukum? To ehón Ekram bái añáre sual gorér, nam dóriyére, hóde zibá Yakin party asé, íba ki córi party naki? Ar muazzaz báiyain, al Islam wadeh. Añára Islamor torof aiyí. Kiyólla aforede añára musolman de ótolla. Añára Mog ó no, Buddhist ó no, añára Hindi ó no, Kiristan ó no. Añára musolman. Esabe añára muqayyadun bil Islam. Al Islam wadeh. Zedin Jibril alaihissalam Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi mukabela óiye Gare Hera, edin lóti Islam cúru óiye. Edin lóti añárar tarikh, edin lóti añárar dolil, edin lóti añárar burhan. 13 bosór foijjonto Mokka Córifor mazé, onora beggúne zano, añára endilla zani de sóke deikké fán. Mokka Córifor mazé 13 bosór foijjonto Mokkawala, Mokkawala ókkole amere, ere hono sorkar torkar kissú no accíl. Mokkawala. Ítara ziín Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, Islamot dakhil óiye, hondilla gorí zulum goijjé, ín tarikor mazé hono mesal adde nai, endilla zulum goijjé ítara. Beci zulum goijjé ítara. 13 bosór foijjonto ziín nobir fúañti sahaba accíl, ítara nobir hañsé aiyóre zuddó goríbolla, ítarar mukabela goríbolla, difa goríbolla, ítarar janor izzotor difa goríbolla, zeto Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre izin saito, ejazot saito, ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. Tuáñra sirif Allar itaat goró, Allaye ziín goríbolla amor goijjé ín goró, mogor mukabela no goijjó, át no tuilló. Ítarar át no tuilto hoór, mogor ítara át tuler, kúb aziyot gorér, zulum gorér, bolke zulum dinottú dine barer. 13 bosór foijjonto Allaye sahaba keramore ki hoór, كفوا أيديكم, át no tuilló, át no tuilló, át no tuilló. Ajib. Toi ítara difa goitto hoódde, difa nai. Islamor mazé jihad dui kisim, uggwá jihadu talabin, uggwá jihadu daf'in. Toi e wakiya yíanottú saf sutura gorí buzá zadde tuáñr bútore zodi istitaat nai de óile difa goríbar, bol nai de óile adad etibare ar udad etibare. Tuáñr adad etibare yó hom, udad etibare yó komzor. Difa no goríba. Kiyá? Ehón ítara 10 zon mare, tui difa goille 100 zon maribo. Te tuáñr íba difa no, tuáñr íba hudkuci. Te tuáñrttu adad ó hom, udad ó hom. Íbar daras 13 bosór foijjonto. Modina Córifor mazé zaiyóre zeto ítarar adad baijjé, ítarar udad baijjé, ítarattú mukammal kuwot, bolke eddur kuwot de Modina mazé zaiyóre Mokkawalattú dui dobol kuwot ói giyé goi. Yar baade Allah hoódde, أذن للذين يقاتلون, tuáñrare ehón ejazot diya zar zuddó goríbolla. To zuddó córiyotor mazé ek surotor mazé jaiz, jihad ek surotor mazé jaiz. Foila corot óilde, main corot, tuáñr bútore kuwot táa foribó, kuwot hoó de íba foila corot. Yar bútore tuáñrttu amir táa foribó. Tuáñr bútore boca táa foribó, zobin táa foribó. Ín beggún curut. One sual goijjé de zibá ARSA Yakin, ibá jihad party né, añí hoiyum ibá jihad party no, ibá fosad party. Kiyá? Jihad to diyan córi lofz zendilla nomaz, ruza, hoj, umra, mustalahat córiya, jihad to dibo mustalah córi. Jihad lofz Kuran ot aiccé, hadis or modde Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "الجهاد ذروة سنام الإسلام." Islamor uñca jinis ziyán asé, yíanor nam óilde jihad. Jihad ibá ibadot. Hár ibadotor corait asé. Corait fura noóile ibadot ibá ibadot no táke. Nomaz zodi tuñí bela corait foijjó de óile ibáre nomaz hoó no zaibo. Ruza zodi bela corait ruza dóijjo de óile tuáñr ibá ruza no dóribo. Endilla hoj, umra, فقس على ذلك. Yá yó jihador hodún corait asé. Jihad entu ekkán corot fua no za de óile tuáñr ibá jihad no, tuáñr ibá ki? عمل فاسد, yáni ekkán fasid ham, yáni ekkán fasad ham, yáni ekkán fitina, yáni ekkán ibtila. Toi jihador main corot óilde jihad ibá difa ók, jihad ibá tolab ók, kuwot táa foribó. Ar jihad zibá goríba sorkar loi ók, yá am maincór loi ók. Onorá beggúne ekrar gorór, Mok hoóde ibá endilla kuwot ola uggúa jomaat, zibá yó sorkaror dan hoçaiyé, onorá hoór, sorkaror dan dabaiyé hoór. Sorkar. Toi ibá tuáñrare dabaite, tuáñrare hoçaite hotún laibo. Toi añára beggúne yián zani de, Bormar mazé ze Mok asé ín, añárattú 10 guna beci itará adode etibare. Yumkin añára e duror mazé ebbe jihad goródde ín loddan, tokon 2% nai bela, cótor mazé dui fis nai añára, fañs fis duror hotá. Toi hoçé kilo kilo ere. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. Allah sáhaba keramore hoódde, tuáñrar bútore komzuri aigiyé goi. Tuáñra 100 zone 200or mukabela goríba de, bas. 1000e 2000or mukabela goríba de. Yáror mukabela nái. 1000or muúntu zodi itará 3000 dóile, itarár loi zuddo gorí no faribá, halas. Zuddo nái. Haram. So, 100or muúntu 200or dóile, 1000or muúntu 2000or dóile. Ehón Bormar mazé ze Mok asé, ín añára 100or muúntu itará 5 lak. Añára 100or muúntu itará ehón 5 lak. Ei dun beci itará Mok. Itaráttu hátiyaró beci, samanó beci, tojurubáyó beci, hár kisímor itará beci. Ehón dekí, tuáñra zuddo goró sai. Mogottú fañs zon maille itará 500 maribó tuáñrare. Ín jihad no. هذا لا يجوز. Mokkar mazé 13 bosór foijjonto itará ittihad accíl de. Itará sáte gorí zuddo goille, zuddo goitto goilleyóre musolmane Mokkar mucirikin mari no faittó, mari faittó. Hom dorojar mazé itaráttu 10 zon maille itaráttu sair zon, fañs zon óile mari faittó. Islame yián no saá. Islame yián no saá. Islame hoódde tuáñra din basó. Din basa aula. To jan zar goi, jan zali goi yó, درء المفاسد مقدم على جلب المنافع. Bec fasad no ainno tuáñra jihad gorí. Bec luksan no goijjó jihad. Itará marer, zulum gorer. Sobor goró, andole dec eri di zogói. Islam mazé yián hoódde añárare. Sobor goró, dec eri di zogói. Jan basabálla dec eron foroz. Jan basabálla zuddo goron foroz no. Kiyá? Añára dekí de zuddo gorir, itará ehón añárar fañs zon marer de. Zuddo goille 50 zon maribó. Tar faida gan ki? Ibá de intihar ói giyé. Ibá de hudkuci ói giyé, Islam mazé endilla nái. Islam mazé jihad foroz óilde jan basabálla. Islam mazé jihad foroz óilde Allar kalima bolond óibálla. Islam mazé jihad foroz óilde zulumor zagar mazé aman de cánti aibálla. Toi ARSA Yakin ibáye zibá jihad buli goille itarar bútore jihador honó corot ana za, itarar duara luksan óiye, itarar duara honó faida no, e sabe ibá córi jihad no, itarar ibá batil jihad, itara batil party. Ar mota hoór ze honó insan, ford ók, jamaa ók, córiyotor hélaf ham goríbo, ibá hók gorér né, ibá batil gorér. Naam. To húlasa óiye de, ehón Bormar mazé zibá uggwá zuddo hoiyóre goilliya, ó zuddo hoiyóre gorér, Mok loiyóre añár nozoror mazé hada batil. Hada la yajuz. Mokkar mazé 13 bosór foijjonto Allaye mana goijjé dé, sirif kiyólla? Ítarattú ítarar mukabil bol no accíl, ze bol loiyóre ítara zulum tíya gorá faittó. Toi eddúr bol laibo ze bol loiyóre zulum tíya gorá. Ehón ziín eçe jihad buli hoiyóre gorér, mukabela ziín zuddó gorér Mok loiyóre, ítarattú ó bol asé né Mogore tíya goráibolla? Sorkare tíya gorái no fare, tuñí tíya gorái faribá? No faribá. Esób hada la yajuz, ítarar loi mukabela. Toi ki goríyum? Arkan eri zogói. Honomikká zogói, andole ze durot asé, e halotot ma táko. Zuddó no goríba. Zuddó goríle mozid fitna óibo.